Saludos, buenas tardes. G-Tech Auto por aquí, tu centro de autodiagnóstico en área, diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Mi gente, espero se encuentren bien. Sigue lloviendo para Lara, ya escampó, gracias a Dios. Tenemos a Tronqui aquí. Tronqui. Ey. Otro chico de la casa. Mi gente, otro casito que quiero compartirles. Mal diagnosticada nuevamente. ¿Ok? Hacía tiempo no veía una de estas de este año. Llegó aquí así, ¿ves? Tiene bumper quitado, le quitaron este foco, ¿verdad? Todo esto está quitado. Llegó así, la trajeron en grúa, le quitaron el foco por algo que estaban trabajando. Ok, esto es una 2005 Chrysler Pacifica con un 3.8 litros. Muy bien. ¿Qué le sucedió? Llega un caballero con una computadora en la mano, nuevecita, una computadora nueva de AutoZone, ¿verdad? Y me dice, mire, me recomendaron aquí porque usted me puede programar esta computadora. Le dije, sí, claro, no hay problema, lo podemos hacer. Yo paso en la tarde a su casa y hacemos el trabajo. ¿Ya fue diagnosticada? Sí, ya fue diagnosticada 100%, es la computadora, solamente eso. Ok, perfecto. En la tarde arrancó para su casa, llegó allí, muy bien, conecto la computadora. Para el que no sabía, la computadora motor está aquí. Eran aquí, es nuevecita. Ok, de AutoZone, garantía por vida. Eso lo compró el caballero, yo no lo compré. Llego a su casa, instalo la computadora, pongo el switch y adivinen qué, mal diagnosticado. ¿Por qué? Porque el problema no era la computadora, era el sistema de comunicación que estaba, qué sé yo, se cayó el sistema de comunicación, vamos a ponerlo así. Muy bien, le digo, aquí no se puede hacer mucho, tiene que llevarla a mi taller, tan pronto usted pueda, para diagnosticarla y ver qué está pasando, porque no es la computadora. Hasta que no reparemos el sistema de comunicación, no vamos a ver la computadora, no podemos programar. Me dijo, es que eso era lo que tenía. Y yo le dije, no prendía. Ok, muy bien, pues vuelvo y le digo, fue mal diagnosticada, caballero, hay que hacerle un mejor diagnóstico. Muy bien, pues me la hizo llegar. Cosa que quiero compartir con ustedes para que entiendan un poquito cuando no tenemos comunicación o se ha dañado la computadora. Hay unas cositas que van a ver en el tablero que les voy a mostrar. ¿Ok? ¿Y qué es lo que tiene esta guagua? Mira. Número uno, cuando llegué allí, que conecté computadora y puse el switch en on, vamos a fijarnos en estos cuadritos. Perfecto. Ven que todos los cuadritos están alumbrados, todos a la vez. Se supone que si estuviese leyendo la computadora y hubiese comunicación, solamente estuviese ahora mismo el cuadrito de P. Las demás solamente letras sin el cuadrito. Ok, y como pueden ver está en parking. ¿Qué sucede? Eso me indica a mí que hay problemas de comunicación. Y al estar esas luces prendidas, o es falla de computadora de motor, o fusible, o cablería, cualquier cosa puede suceder. Y eso prende de esa manera. Ahora, les voy a mostrar. Voy a hacer un bypass rapidito para que ustedes vean la diferencia, ¿ok? El problema se encuentra en el ASD Relay, que es este que está aquí, ¿ok? Y aquí lo pueden ver también, ASD Relay. Como pueden ver, son todos positivos. Bien, entonces este negativo me lo tiene que dar la computadora, este que está aquí, el 86. Si se fijan, va hacia la computadora. La computadora es quien activa ese relay y nos levanta el power de la computadora motor y todos los power que existen con ella, para entonces levantar el sistema de comunicación. Muy bien, cuando llego veo que no tengo comunicación, lo primero es que llego aquí, verifico que tengo en estos pines, ok, lo van a hacer 3, todos estos que están aquí, 3 positivos, y la computadora me da el negativo. Pues miren, bien sencillo, una prueba bien rápida. Le falta ground,
que no lo tenemos, ¿ok? Que posiblemente el cable esté partido en algún lado. Vamos a darle un ground, ¿ok? Vamos a hacerlo de esta manera. Ahí está. Alimentamos el ground de nuestro tester. Vamos ahora para que vean. Ahora el SD Relay, el ACD Relay activo, reconoció la computadora y miren. ¿Ven lo que le estaba diciendo? Ahora este vehículo prende. Ahora este vehículo se puede programar. La computadora. Ya yo la programé, ya yo hice todo y van a ver que prende. Escuchen. ¡Ah! Mala mía. Dame un segundo que la batería está agotada. Yo ya tengo un booster. Aquí estamos. Vamos para allá. Sorry. Vamos a ver si prende. Ya está. ¿Ven? Todo perfecto. Todo programado. Pero si yo le quito, perdón, si yo le quito ese ground, vamos a quitarlo. Ok, ya lo quité. Vamos de nuevo acá. Miren lo que hace. Switch en on. Todos los cuadritos. Miren. Ni startea, ¿ok? Ya ustedes ven. Y no es que tiene la computadora mala ni nada, es simplemente cablería. Hay un problema de cablería, se va a resolver. Muchas veces he visto estos casos y le hacen llaves nuevas, no sé cómo, porque si no se pueden comunicar, no la pueden programar. Le hacen llaves nuevas y todo. Y después le dicen, no, el problema no es la llave, busca quien te lo chequee. ¿Me entiendes? Esos son otros casitos que he visto también. Pero quería compartirlo con ustedes para que vean que a veces cuando no tenemos comunicación, por ejemplo, si no hay comunicación, que entiendo que ese fue el caso con esta persona que fue a verificarlo, pues al no tener la información no sabe qué hacer tal vez y le dijo que era la computadora. Lamentablemente gastó dinero innecesariamente. Vamos a buscar esta rabisa que está aquí. Vamos a buscar este cable, lo vamos a reparar y ya, se acabó. Eso era todo el problema. Nada, espero que le haya servido de un poquito de educación y que pues que lo pongan en práctica. Siempre verificar, ir más allá y no dejarse llevar solamente por el escáner. ¿Ok? Nada, se les quiere un mundo. G-Tech Auto, tu centro de autodiagnóstico en Lares. Diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Mi gente, se me cuidan. Bendiciones. Bye bye.